Kejadian 50, Genesis 50. Lalu Yusuf merebahkan dirinya mendekat ke ayahnya serta menangisi dan mencium dia. And Joseph fell upon his father and wept upon him and kissed him. Dan Yusuf memerintahkan kepada tabib-tabib, yaitu hamba-hambanya, untuk merempah-rempahi mayat ayahnya. Maka tabib-tabib itu merempah-rempahi mayat Israel. And Joseph commanded his servant the Piskian to emblem his father and the Piskian emblem Israel. Hal itu memerlukan 40 hari lamanya, sebab demikianlah lamanya waktu yang diperlukan untuk merempah-rempahi, dan orang Mesir menangisi dia 70 hari lamanya, and 40 days were fulfilled for him. For so are fulfilled the days of those which are emblemed, and the Egyptian mourned for him that scores and 10 days. Setelah lewat hari-hari penangisan itu, berkatalah Yusuf kepada seisi istana Fir'aun, "Jika kiranya aku mendapat kasihmu, katakanlah ke Fir'aun." And when the days of his mourning were past, Joseph spake unto the house of Pharaoh, saying, "If no I have found grace in your eyes, I pray you, in the ears of Pharaoh, saying, bahwa ayah menyuruh aku bersumpah, katanya, tidak lama lagi aku akan mati di dalam kuburku yang aku gali di tanah Kanaan. Disitulah kau kuburkan aku. Oleh sebab itu izinkanlah aku menguburkan ayahku. Kemudian aku akan kembali. My father made me swear, saying, Lo I thee in my grave, which I have dig for me in the land of Canaan, there shalt thou bury me. Now therefore let go up, I pray thee, and bury my father, and I will come again. Lalu berkatalah Fir'aun, pergilah ke sana dan kuburkanlah ayahmu itu seperti yang telah disuruhnya, engkau bersumpah. And Pharaoh said, go up and bury the father according as he made these words. Lalu berjalanlah Yusuf ke sana untuk menguburkan ayahnya, dan bersama-sama dengan dia berjalanlah semua pegawai Fir'aun, para tua-tua dari istananya, dan semua tua-tua dari tanah Mesir. And Joseph went up to bury his father, and with him went up all the servants of Pharaoh, the elders of his house, and all the elders of the land of Egypt. Seisi rumah Yusuf juga, saudara-saudaranya, dan seisi rumah ayahnya, hanya anak-anaknya serta kambing domba dan lembu sapinya ditinggalkan mereka di tanah Goshen. And all the house of Joseph and his brethren and his house, only their little ones and their flocks and their herds, they lived in the land of Goshen. Baik kereta maupun orang-orang berkuda turun sana bersama-sama dengan dia, sehingga iring-iringan itu sangat besar. And there went up with him both chariots and horsemen, and it was a very great company. Setelah mereka sampai ke Goren Hatat yang di seberang sungai Yordan, maka mereka mengadakan di situ ratapan yang sangat sedih dan riuh, dan Yusuf mengadakan perkabungan 7 hari lamanya karena ayahnya itu. And they come to the threshing floor of Atad, which is beyond Jordan, and there they mourn with a great and very sure lamentation, and he made a mourning for his father 7 days. Ketika penduduk negeri itu, orang-orang Kanaan, melihat perkabungan di Goren Hatat itu, berkatalah mereka, inilah perkabungan orang Mesir yang amat riuh. Itulah sebabnya tempat itu dinamainya Abel Misraim, yang letaknya di seberang Yordan. And when the inhabitants of the land, the Canaanites, saw the mourning in the floor of Atad, they said, this is a grievous mourning to the Egyptian, wherefore the name of it is called Abel Mizraim, which is beyond Jordan. Anak-anak Yakub melakukan kepadanya seperti yang dipesankannya kepada mereka, and his son did unto him according as he commanded them.
Anak-anaknya mengangkut dia ke tanah Kanaan dan mereka menguburkan dia dalam gua di ladang Makpela yang telah dibeli Abraham dari Efron orang Het itu untuk menjadi kuburan milik, yaitu ladang yang di sebelah timur Mamre. For his son carried him into the land of Canaan and buried him in the cave of the field of Machpelah, which Abraham bought with the field for a possession of a buying place of Hebron the Hittite before Mamre. Ayahnya dikuburkan, pulanglah Yusuf ke Mesir, dia dan saudara-saudaranya dan semua orang yang turut pergi ke sana bersama-sama dengan dia untuk menguburkan ayahnya itu. And Joseph returned unto Egypt, he and his brethren, and all that went up with him, the buried his father after he had buried his father. Ketika saudara-saudara Yusuf melihat bahwa ayah mereka telah mati, berkatalah mereka, boleh jadi Yusuf akan mendendam kita dan membalaskan sepenuhnya kepada kita segala kejahatan yang telah kita lakukan kepadanya. And when Joseph's brethren saw that their father was dead, they said, Joseph will peradventure hate us, and will certainly requite us all the evil which we unto him. Sebab itu mereka menyuruh menyampaikan pesan ini kepada Yusuf sebelum ayahmu mati, ia telah berpesan. And they sent a messenger unto Joseph, saying, the father did come before he did, saying, beginilah harus kamu katakan kepada Yusuf, ampunilah kiranya kesalahan saudara-saudaramu dan dosa mereka, sebab mereka telah berbuat jahat kepadamu. Maka sekarang ampunilah kiranya kesalahan yang dibuat hamba-hamba Allah ayahmu. Lalu menangislah Yusuf ketika orang berkata demikian kepadanya. So shall ye say unto Joseph, forgive, I pray thee now, the trespass of the brethren and their sins for they did unto the evils, and now we pray thee forgive the trespass of the servant of thy father. And Joseph wept when they speak unto him. Juga saudara-saudaranya datang sendiri dan sujud di depannya, serta berkata, kami datang untuk menjadi budakmu. And his brethren also went and fell down before his face, and they said, behold, we wept thy servant. Tapi Yusuf berkata kepada mereka, janganlah takut, sebab aku inikah pengganti Allah. And Joseph said unto them, fear not, for am I in the place of God? Memang kamu telah mereka-rekakan yang jahat terhadap aku, tetapi Allah telah mereka-rekakan untuk kebaikan dengan maksud melakukan seperti yang terjadi sekarang ini, yakni memelihara hidup suatu bangsa yang besar. But as for you, ye talk evil against me, but God means it unto good, to bring to pass as it these days, to save much people alive. Jadi janganlah takut, aku akan menanggung makanmu dan makan anak-anakmu juga. Demikianlah ia menghiburkan mereka dan menenangkan hati mereka dengan perkataannya. No, therefore fear ye not, I will nurse you and your little ones. And he comforted them and spake kindly unto them. Adapun Yusuf, ia tetap tinggal di Mesir beserta kaum keluarganya, dan Yusuf hidup 110 tahun. And Joseph dwelt in Egypt, he and his father's house, and Joseph lived 110 years. Jadi Yusuf sempat melihat anak cucu Efraim sampai keturunan yang ketiga, juga anak-anak Makir, anak Manasye lahir di pangkuan Yusuf. And Joseph saw Ephraim's children of the third generation, the children also the Makir the son of Manasseh, we broke up upon Joseph's knees. Berkatalah Yusuf kepada saudara-saudaranya, tidak lama lagi aku akan mati, tentu Allah akan memperhatikan kamu dan membawa kamu keluar dari negeri ini ke negeri yang telah dijanjikannya dengan sumpah kepada Abraham, Ishak, dan Yakub. And Joseph unto his brethren, and God will surely visit you, bring you out of this land unto the land which he sware to Abraham, to Ishak, and to Yakob. Lalu Yusuf menyuruh anak-anak Israel bersumpah, katanya, tentu akan memperhatikan kamu. Pada waktu itu kamu harus membawa tulang-tulangku dari sini. And Joseph took
at oath of the children of Israel, saying, God will surely you, and ye shall carry up my bones from hence. Kemudian mati Yusuf berumur 110 tahun. Mayatnya dirempah-rempahi dan ditaruh dalam peti mati di Mesir. So Joseph did, being 110 years old, and they embraced him, and he was put in confinement in Egypt.